Kardom pini Newsfast Karbi Anglong berta kitanja bangini samika cerong parti. Aprangsi berta tipipen arjui. Karabasa vai bini ing tierong rong pihem cemangkan kan klap-klap tikan. Inut Soil Conservation Ranger Radapan Kacong Kuikam. Pilang Tuarong Doning Koirat Trok Arat Rong Pang Anglong Along Habar Rong Kerka Kripon. Batiram ing ti hong hap hong ru akisuk kapang jipen aningkan si kacelang mo beajok. KEC CM tuliram rong hangapan kirap kacohang. Karbi Anglong kithenai aron mate karli jang adumapan karhi lamen arnam arni kepaman nong jiapan hapusar pisar kaipet kirim bom Karbi ajutang pini. Tarabasa wai bini ing tiarong rong pi hemalong cumangkan kanpi kikan arni comkan kibinang kok ateke comrong so comrong me kepado dunji apansi comangkan kibi lapenke ong dungararatung cetong dunsi aliralon pidun rong ingkoira po ajambliaton cetong dun Pinita ay pinimtiarong cumangkan kapadungi kita asumar asupi asupon asipi po hata mitang stiki di lang si jepot masih bang asumar atang suci sesuatu so cingwai pensiba pipo hata di mana dah sama mitang stiki itu bilang kata jepot masih pipo hata kok klaim dulu lah siapa yang cenang cingwai jepot masih tang dirikan dari kita dalam masih mereka pensiba alam yang kita lapen lapu alang itu antar na lapen laso jumkan di pikok pen make jumkan jadi pikok pen lagi sung lima make pikok wang itu mane aki sung kan kan lo lakne mane aki jok kan laso service ora sikar ki mate isi sidingang song adong party mane sidingang song parati kansi biliar ni laso tantan ne so kan mate kari laso ne hakku be sistem सब aron dulu mane hakku pen aron do sila si jokan ikan lo bakar ki laso kar lo si sidingang song parati kansi hakku pen laso anglong tutang ini lada jumkan alo bangkan kasih kaki Puluni pen Arun Pro Newsfast Karbi Anglong. Pinihan Janglangsu English High School along ake joy pen career guidance and counseling pedupon lapen school wall magazine ta headmistress sahin pen ing pupon inuda loka charli also phanjong si thanga bidi soreta pachoy dunde lapen than mum dunde pulote also metangke eprang pc kacharli dun ke mejima lapen koloso abangsi kacharli dun nangjima mesen pen chongwai dun thekthedeji pu matha parsik ponsi Hanjanglangsu English High School atum explore and shine coaching center Karbi lo Charlie asong lapen sarthi fast food atum chelang petpen Hanjanglangsu English High School along kacharli sumar tumaphan bidi sore kachepa choi lapen kachethan kachimum amai career guidance and counseling pedupon than bang Jameson teron ahin pen si alohi pachinipon alohi aman pen Thomas Bay Jeep Singh Taro KSA BDC amai pu Raju Ingleng Sarthe fast food pen rup sing tokbi waisong timung atum chetong dun si mai misen pen pachun pon Hanjanglangsu English High School assistant headmaster Sar Dili Terang KLT athan bang Sar Kiri Teron
kumlin terang atum ta chetong dun lason si student union society akong chun bang chingri terang rap chun bang friendship timung lapen arjina tok bp lapen alang litum ari sanghua tumpen Japon si hanjang langso English High School wall magazine ning kansuri hinira ingkoi aparman ing pupon labangso awal magazine headmistress mirda nong parpi lapen thanbang malin timung pia tumahin pensi ing pupon wall magazine penajok lokachali sumatum aning arlo kachepatu pring pia kathek kire haihui nangklangi lapen ketok kelang hirjir kabonda lamjir lapen tomoso haihui ketok kachali avarsai long i Luputa coordinator Thanbang Jameson Teron ahin pen lokachali osoma phan than pachini pon lason si lokachali osoma tum amen pen Kerin ingtipi Thanbang do an headmistress lapen wall magazine a coordinator bahini atheke Jameson Teron lapen malin timung pietum lapuson avarsai kipipon apot ans asonason kithan nangkimum lapen labangso awal magazine aparman tangka mahapen chenglok bidisore kapachoy dunapot kachoro kajepong sapapani pensar binong timung Newsfast Karbi Anglong Karbi jutang along kechengsi lun lam kurupu tomo abarem ahempu rurang sina sarpo phan karchupon pining an ingding troksi kepleng rurang sina sarpo karchupon amailong tiripi maipu senotrong parpen song alama ingturpon along Ong dong lun se potom chetong dun pen RD chipi dun renti bangso mailong ada por phai serkep apor malom pen rurang sina salpo farman searkli padopon bangso mailong tiripi maipu senotrong parpen lam theke jai ponke karbia khai along lam lun temo barim kirim abang phubang phiatum wirang apor non puthot karbia khai mate obikimiatum kirim dun kenang sot athema lamlun temo barimle abe pulote khai kibirno khai lebirno pulote jutang jubat setame kibirno pusi ningje pon dak itum pir thelong ke ahem bang ave hem theve aro ve ri mabelo ar na man thuerlo la tumi tum bhan pir the hu phluk mindar hu phluk lun temo thande kang nilib ni hang choso chorkom ili toma phan porom puthi piso pi ke hang alun piso pangri pangdon alun badni hu filia alun kurjon ke pon alun ili tum habe ga pethe harana pethe alun moja ka pethe alun ili tum rong asar rubasar ka pethe alun ili tum chite ga cherot lahai klongklo thekarti lahai apan manun se pi phanta e ki thi ke jang chinghin chingre tum mikri meglang chomangkan ahut lahai ili tum ke nangi duhi yang atum phan antang deng hoi than de kang si ifurang sina sarpota puthat hasining chedam thusi long bi che du sing mirjang long mirjang atuman sita pirthe dang long pa thang de kang et pen karbia khai tum lun temo theklon ame thang ta chekan tilun theklo pu pensila alang li tum ta has puthat sining dam thulo kasi ili tum maso arorim mane ahem bang hem the pu ke ili tum Karbi Anglong long kabe lasi tum karbia khai phane ke than ke tum karbi kur pho anu tin da lun temo che thegram nangi pangri pangdon punon thek te me thang char jap thek nangi ami ka chekrong tum ta charap thik thek nang po a ong ka chekrong tum ta charap thik thek nang po I kur pen belek jaman ke tum che padon che para bahurlo blong te thek rap nangi pusi arna matumili tum phane than de kang a so teng sili tum non puta ame pen a ong aso ka chingki ka che than bang ke li tum ke nang sot nasi ni hu filicit ame la song sili tum ke nang sot lo asi ili tum lum temo bang ke ili tum phan ke akur puta ili tum phan ke tokte la ba khai tumason brahmuna khai pavelo mene kupine thakura khai pavelo ili tum ke karbi kur photai ili tum aluna lamlo ili tum porom puchilo ili tum anu tinta karbi kur photum ta thegrap nang popusi nili hin pen pudamlo tasi tirthe sofan bang lun tumo nang thandekang pusi bang sarsar atum fisar pusar tum nang thandekang lasi nili tum ke laso aputhak asi lun lam kaching hon alam pen senil tum pini kado gawe korte ingjir pen cenglok radet pen tanil tum pini ningkan ke thomang boita mil tum ke klem ke dam pen cenglok nil tum kirung kerek pen sa menil tum bipon lo Kiruni pen Rensing Teron Newsfast Karbi Anglong Nilip constituency kaparlo tokolangso nok behanse arong amekar batiram ingti ningkan ner kep sose honghap hongru so pangji akisopen se kachelang
Mobejok Kisung Punang Lulasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Anparta MP MLA MSC Aphan Sitame Kerap Kachohang Ponsi Keso Kepang Jidet Achor Kadom Hansepi Pen Nilitum Newsfast Karbi Anglong Apherangki Pen Kahungri Tamahut Nangchuning Ridun Lasi 3971206446 IFSC code SBI number 9864 Bangso account along Kerap Palipon Jiatum An Palipon Mi Kiduk na polo ti si tilang imu bedalo la si sol kalpen cita mi pinak akijoy ban nang kerap dujima pusi nang acuning ridun lo la si pe anta pa blok ta mu be vi anta imu be pin ngai pak vera pin si lal voi cholo rita pe anta ajuda ci ta mu be lo sabun ke tinang sot lo sitamela sabuni planta long pi the de lo la pang si chokorelo Nilip Pen Robinson Terang Newsfast Karbi Anglong West Karbi Anglong Chingthong constituency long eku arongang bonglong sarkar ahin pen hawararat kapaching thur ponjephan soil conservation asaihem kimrang ponsi saihem pangni ponlo seta halabangso adimalong saipu mate chokomar Depongko Bhorali Ranger Saikiklem Chokche Asonsi Thekpon Long Rong Bangke Manghume Melam Alangli Ranger Bhorali Kachoklem Akam Mate Hawararat Phan Kachong Thuite Kang Alam Pherangke Angno Ke Jaiduna Tengke Long Eco Soil Conservation Office Nang Bilo Tani Tumang Office Ke Long Bang Ke Si Ekopai Ali Pusi Si Pudam Lo He Stamedak Rong Asorapan la sonsoni facility ki pikang po bang dak long ku bang ke prang pen tala IWMP putani tum long onde stame la ni tum pan check chu e noi tang ho pine la son fishery chu teng noi tang ho la he scheme bang ta prang pen bang ke avilang sta non a pini li pan bang sar lola Bhorali nang pilo check chu e noi pu masih 1 hektar nili pan cek nang pi to masih nili ta cek ilo sarpimar SG tumhan si peklem lo sarpimar tumhan ta khoros edlo sitame nili pan bang tumi dikhata phone ching kilong sta nang pipo pini pena balom nang pipo pus nang pus tame nili ke claim ke da manam bang ke non puta sikai sita long le lang tum ke claim tang atang ka jong si nang pithek thedet polodang te langli pan ta sonba ke nili tumihin pen insai nang kok po La sila puson hawararat phan kapaching thur ponji kalisi kachong thuite kang thurong abang phua phan Chingthong constituency EM Prodip Rongpi Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along Karjabdun Jakong Kidotum Pupi Akang Saisi PG Mate Langding Puma Puta hawararat tumpen Ningji Renti Lasi lapuson abang phua phan Karbi Anglong Autonomous Council along Jakong Kido tumpen Prabjin pen Ingsai ponang di pusi hawararat tumpen choneng ripon Wothat lang supen Rajan Ronghang Newsfast Karbi Anglong Karbi Khai Hakopenta Chuar Klichopi Joa Sopura Apur Kimositame Do Lapen Inglong Arit Mate Sai Chotiki Dam Kedo Kedam Behabe Par Choklem Chodam Amu Kibeng Ke Phan Lapen Hawarit Ke En Lapen Lohan Ke Endam Arni Arvipen Ke Khang Japan Pura Thoi Ke Do Prongatum Sitame Inglong Ahan Hantu Mehek Pen Danglok Ke Ongdung Sonsuri Inglong Ahormu Sitame Ke Cholong Lahai Aradatum Inglong Arit Kedam Ahut Sitame Kedam Kewang Ke Joywan Nangji Aphan Pura Pini Phelang Kru Arong Pen Don Inquairat Trok Arat Tangka Lapen Boy Jon Chirungsi Archok Arnam Langroi Langjeng Arnamatuma Phan Kethok Kijir Damlo Lamangso Kethok Kijir Mate Hawar Rong Ker Karkli Kachesai Asai Aningkan Pen Wang Bomsi Arnamarni Pen Ahir Jumi Pen Ajok Kedam Tang Anki Joy Ke Joywan Asonsi Kachathek Pon Long Pusi Pherang Keng Nuk Pachini News Text Report Newsfast Karbi Anglong Atumi Nijang Karbi Anglong along Men Meji Karbi Farmers Association Aropen Sericulture Department Ahin Pen Kechengsi Arnisia Farman Inki Kapang Renga Puthak Seke Kipipon Bang Solong
West Karbi Anglong Regional Committee Amaipu Durgeshwar Ingti Lapen Chonbang Rajesh Inghi Lapen Menmiji Aro Maipu Anil Kathar Chonbang Mohiram Inghi Lapen Menmiji Mokim Arongasar Mensing Inghiatum Chetongdun Lapen Sericulture Department Ahinpen Mongol Singh Rongpi Sericulture Inspector Ramesh Rongpi In charge Menmiji Circle Sericulture Department Bidyateron Menmiji CMG Moheshwar Ronghang Umpenai CMG Atum Chetongdun Lasila bangso kacirok tok amai kang mina kok lake Karbiara Datum Ingki Kapangrengpen Ajat Ale Choklem Chodam Positami Ali Thangnata Chepalong Don Thekthi Lasi Koson Pensi Karbiara Datum Ingki Kapangrengpen Ali Thidung Chepalong Don Thekjima Lapen Aingki Kapati Aan ki pipen Chenglok Raddo Anaphanta Monsing Rongpi Sericulture Inspector Pen Than Pachini Pon Mai Judet Apit Menmiji Aro Along Don Trokkep Suse Arat Aphan Ku Nupak Nukek Cheron Ponsi Maing Samjin Pen Pachun Pon Karbi Farmers Association atum resource person Aisap Sinang Khai Sing Tumbang Ilo Tente Ladak Atipi Alam Mangke La Sericulture Aputhak An Suse Paching Turji Iki Pangreng Chenglok Tente Iki Pangreng Koson Si Pangreng Anjima Tente Aan Inkia Ana Koson Si Ki Ini Nage Som Nang Kar Cetan Cimum Lo Ladak Tente Labangso Aiki Pangreng Pen Ali Ko Andu Jima Lahaya Puthak Ali Cini Ni Liputang Te Ajara Sai Dan Itu Klaim Hektidet Ji Nasi Ali Puthak Ladak Inki Pangreng Ning Kahang Korte Ingi Rakompan Ini pun Than Tajirmi Ko Masalang Ni Tunta Cini Lo Prang ke Kaprega Kei Tungke Kaprega Lampen Apon Atipi Alam Hani Gidet Po Kasi Arang Ni Tunke Discourage Wrong Ti Sinona Mangke Arang Ni Tunta Cini Pa Melo Ason Si Sericulture Kopi Hormuma Labang Soalam Galang Ni Tung Klar Dakpen Cini Pon Lo Kusin Jadi Makai Mo Non Ke Bang Ji Barla Mate La Monsoon Rain Pen Arbi Ke Jang Aprang Tangke Galang Ni Tung Lahai Inkian Aklim Ta Epo Pende Amu Ta Epo Kusin Ni Tung Pan Angkir Tan Cimon Dulu Keroni Pen Ransing Teron Newsfast Karbi Anglong For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Dipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Hanjang Langsung Sport Association Atum Cepatir Piponsi Kecengsi Open Volleyball Championship Patu Ponsi Pini Angdung Kiti Kapatu Cepati Ponsi La Solong Karbi Club Bokajan Lapen Longboy Youth Club Angbongsi Angdung Kiti Ceposi La Solong Kelangchari Panel of Referees Rupjuti Thakur Affiliated Assam Volleyball Association Dipen Saikia Affiliated Assam Volleyball Association Dulal Chandra Bora Affiliated Assam Volleyball Association Lapen Referee in Charge National Referee SSRD Atumsi Angdung Kiti Kapatu Insidon Karbi Club Bokajan Lapen Longboy Youth Club Dilaujan Atum Final Match Kapatu Kacepati Lapen Open Volleyball Championship Aparman Kapatu Kacepati Kapajut Amayalong Alihya Manpen MLA Dr. Numol Momin MSc Mukut Mohanta Runner-up Trophy Adonor Sarkleng Dun Terang
Maipu Hanjang Langso Press Club James Hansik Bipin Induar Lapen Sangpi Handri Hansepi Rat Cyclen Bangatung Cetongdon Lapu Patu Ponbom C Longboy Youth Club Atung Ketek Ajok Karbi Club Bokajan Aphan Paremponsi Kechengsi Open Volleyball Championship Longboy Youth Club Atung Nong Ichapalongpon Hanjang Langso Pen Bisnilektik Newsfast Karbi Anglong Pinya berta